kodwa uThixo uluthando. Imando nayo sosibongela. Kodwa uThixo uluthando. Amen. But God is love. That is the title of my sermon. Yes. The key text is found in the first epistle of John. John chapter, chapter 1. And we are now in chapter 4, verse 16. We are now isaqoko sesesile indima yeshumi elinesithandwa. Yeah. Ukuba awukwazi
senze uba uyifumana nzima awukayifumani so uvele ndijika apha kuJohn 3:16 andizukuthela senze uba ukuba ukwazi ufika kuyo kuba yona iphaa ngemva Yohane noYuda then ibe sisityhilelo phaa ndiyayiqonda uba iza kushiya uyabona ke once uba uphaa ulikude babalisifutshane sizawuziqhuba zonke funeka uqelise amageza edlala ibhola ayetheso edlala ibhola uba edlala ibhola so lathi yoko eli igeza lilapha ngemva senziba lilapha ecaleni opponent nazidobs apha ndafumana ke ibhola ndifaka ngifake ndiyalibaleke nasembaleka labona layibetha phakathi kuba nalo unethemba uba lo akazuyifaka angwena uzayifaka wayifaka phakathi zama ukuthi ke uba uyaqonda uba uYohane wokuqala 4:16 kude tholapha kuJohn 3:16 umcimbi ndiyafunda ke uYohane wokuqala 4:16 iBhayibhile yam endiyifundayo ihambisa yenjeje sikwazile thina sakholwa ukusithanda kukaThixo uThixo uluthando lowo uhleli eluthandweni uhleli kuye uThixo noThixo uhleli kuye inkosi mayisikele ukufundwa kwelizulayo ngoku ade abuye uYesu amen ke amazwi ke endiyivala ngawo lentshumayelo aphethe ukuthunga lentshumayelo ndifike ndivale ngawo ngamazwi athi uThixo uyasithanda okanye uThixo uluthando nokuba sethuba uThixo uluthando nokuba okwesibini uThixo uluthando noba kwenzeka ntoni siyama kunye God is love even if no matter what ilapho ndizawushumayela lapho then ndiyokuyivala ke yonke into emnandi nexolisayo nethuthuzelayo nekonwabisayo itolika uthando lukaThixo. Yonke into enhle neyamkelekileyo itolika uthando lukaThixo. Indlela elungileyo ekumele uba kuphilwa ngayo itolika uthando lukaThixo. Ukuhlala ukamama notata ekhaya bekhulisa abantwana nabantwana abakhulu bawuma eyabimizi, iprogram yobomi ihamba kakuhle, izinto zonke zamkelekile, yonke loo nto itolika uthando lukaThixo.
buye ke ngogize kuwe ngihleli kwesi situlo andaka noba awonwabanga ne mamelani isihlobo sami akumandanga obabomi sibubukeleyo pha koma National Geography koma Safari phaya izilwanyana phaya. It is a true reflection of how we live. Lions are hunting animals, other animals. Again, birds of prey are looking for their victims. Yeah, as I'm talking about inyama njalo njalo. Andibona ukuthi inyama njinjalo. Izilwanyana. Okay. Sense ba kuyasingelwana njalo njalo. Niyibona lana. Okay. Zange ndicinge into yoba ingaze ibe yimpilo esiyiphilayo le. Yeah, sisephofu noba ngenkonzo khona. Mamelani. Yeah, namhlanje ubuyi umuntu. Kuyasindela nomfuluwena ngomuntu. Yeah, sikuloo ngxaki injalo. Yeah, we are hunted. Sisengxakini. Mamelani. Ankathante noba ukweyiphi imeko kodwa wonke umuntu olapha endlini negeza sekuba wonke umuntu olapha endlini ikhona imina wade wavala amanzi iyavakala le kunjalo nje wade wathetha noba awuthethanga ngomlomo wathetha ngengqondo wathi ingase kuhlale kunje sisahamba kunje again lo xesha nalifutshane okanye loo yure owakhe nyani wonwaba ngayo itolika uthando lukaThixo. Enkosi kakhulu ndigqibile ke ngoku uShumayela. Ngoku ndizawuxoxa. Ndigqibile ngoku isemoni yam iphelile. Ndigqibile ngoku uShumayela. Ngoku sizawuxoxa. Sihlobo sam ezithandekayo yacela emini nje zindinyamezele silingane kuba apha ndiphethe umcimbi othi kodwa uThixo uluthando. Ukuba kuthiwa kukho isubject enzima ukuyishumayela kubemi bakaplanet Earth, kuthethwa le nto izawushumayela ngayo namhlanje kangangoba eyona best audience enokushumayelwa kuyo le sermon ivakale zingilosi, the unfallen beings. But apha kuthi ngokuyanyanzeleka uba ewe ndithi kanti za nalo mcimbi ndize nge-approach of argument kuba ngowona mcimbi lo okunjoko eshushu kangangoba ewe uba kuthiwa kukumntu osengxakini kuthethwa umntu ongumshumayeli weendaba ezilungileyo usengxakini loo mntu kuba akamelanga into eyenzekayo akamelanga yena akadifendi into akankandi into qha into ayimeleyo umele ukuthi uThixo uluthando utyhila isimilo sikaThixo ebantwini usengxakini lo mntu kangama njengoba ndilapha phambi kwenu nje ngoku nihamba inkonzo kodwa ndisengxakini kanti zawushumayela ngale ntloko ethi God is love, uThixo uluthando. Ukuze ukwazi uba uzawuqhawuka unobatshana ewe kule 10 minutes ishiyekileyo ukuze ukwazi uba uzawonakala ya uze wenze le nto ya uzuyijonge incwadi kaYohane chapter 12 verse 31 uzuqawune chance uyijonge ya chapter 12 verse 31 kunye no 12 verse 32 kuba ngodiyaxoxa hlala kakuhle ya izawuthi ewe kungoku ukugwetywa kwalo
ihlabathi. Iphinde ithi kungoku ukukhutshwa koThixo weliphakade okanye ummangaleli wabazalwana bethu lingoku ixesha lokukhutshwa kwakhe. Sisahamba kunye. Yeke ithi awugqiba ngo-13 ulathi ngo-32 ke ngoku ithi ukuba mna ndithe ndaphakanyiswa ndakubatsalela kumbonke. Sisekho cela uzuthi qwa ungayiphosi ezi vesi uzimamele kakuhle. Yeke uphinde uthi xa unechance uzuye kwincwadi yezenzo zabapostile chapter 17 verse 31. Izawuthi iBhayibhile apho uba uyaya ku-30 uzawuthi loo maxesha mngasi uThixo wawayeka ngabom, kungoku nje uyala abantu ndawo zonke ukuba ewe mabaguquke. Then ke ku-31 ke ngoku apho ndibhalele khona u-31 uzawuthi yena kungoku uThixo emise indoda aza kuligweba ngalo ihlabathi lonke. Kungoku emise indoda azawuligweba lonke elimiweyo ngayo loo ndoda. Loo ndoda ke andifuna uba ndibe ndinihlisa ndininyusa. Loo ndoda Yesu Kristu. Sisahamba kunye. Yeke phofu noba sihambe kunye. Yeke sawugqiba sitsibe siye kwincwadi yesitshilelo. Isitshilelo chapter 12. Isitshilelo chapter 12 verse 17. Ndihlele ngokwenu. 12 verse 7. Sisekho? Okay. 12 verse 7. Verse 9. Verse 12. Bible yami endiyifundayo ithi xa ithetha kwaza kwakhe imfazwe mazulu. uMikhayeli nezithunywa zakhe zisilwa nenamba nezithunywa zayo. Ya eyona verse powerful pha uverse 8. Uverse 8 uzawuthi yena azabi nakweyisa. Ndizabe kuthenze ndashumayela ngale verse. Azabi nakweyisa. Sisekho azabi nakweyisa. Lo uverse 8 noba ujongene neliphidala. Uverse 8 ukunika ithemba zokulele ngekhala. Uthaba luqinisele ngedolo. Izinto ziphumukile. Kodwa uverse 8 athi kodwa azabi nakweyisa. That is la verse 8 inamba nezithunywa zayo azabi nakweyisa. Ithi ewe uYesu ngumeyisi izolo, ngumeyisi namhlanje, ngumeyisi nangomso. Kodwa mandiniyeke ndigqithe. Yaphoswa phantsi ke inamba kuverse 9. Yaphoswa phantsi ke inamba loo nyoka yakudala kuthiwa nguSathane. Leyo ililahlekisayo elimiweyo liphele. Yaphoswa phantsi kunye nezithunywa zayo. Isuka apho lento ethi sihleli noSathane. Sisekho yilaa verse eyabangela okokuba kandilele endlini. Mosendlini kandilele. Sethi uba kandihleli. Sethi uba kandihamba. Ndinxibile. Kodwa la ufika ithuba lolala ndiyakhulula but andikhululi ndiphinde ndibe ezinye impahla because kaloku andinawunxiba imini yonke ndiphinde ndibe ubusuku bonke. But le vesi yabangela okokuba ibhulukhwe yam ilalapha entlakwane. Kwathiwa uhlile besabune enomsindo omkhulu kuba uthi awungena endlini lele ayibikho itshansi yonxiba. Khanda ukuyithemba kwa uphume uyiphethe. Kanti abantu besithi yini umusi yiyona khangabe kwathanzi. Yeke uverse 12 ngoku. Uverse 12 uthi yeah
yimani abo bawumiyo umhlaba nolwandle kubuhlile weza kuni umtyholi enomsindo omkhulu kuba ebona ukuba ithuba analo lincinane. Ndiyabulela okokuba kube khona lamka othi ithuba analo lincinane. Mamela yiformula yasezulwini xa kudlikihlwa inkathazo. Iyavakala le nto. Dibanisa laa nto ithi ebona uba ithuba nalo lincinane lidibanise kunye noverse 8 othi yena uverse 8 ka ethetha ethi azabi nakweyisa sisahamba kunye. Yeke mamela ke i-period ephilwa bububi inkinkishwa umeyisi. Jonga i-term kaSathane umntu azawubeka i-full stop kuyo nguThixo. Mamela le ngxaki unayo umntu azawubeka i-full stop kuyo nguThixo ayinguwe. Amen. Noba ujongene nephini meka nditsho zawutshona kule vetsayo ithi kube bona okokuba ithuba nalo lincinane ulate manje ukalele phandle yonke into embi kwaThixo inexesha elilinganisiweyo. Sukhala gqithi khalume sethuba noba kublind khalume sethuba noba ubheke engcwabeni iyakhalisa into obheke engcwabeni iyandwelisa lokuyaya ixesha lasengcwabeni lincinane. Mamela, listen very carefully. Sisa South Africa evithwa ivuthululwa i-crime. An ugly type of crime continues to rise. Things are getting out of hand. But listen very carefully. Yeah, noba kunjalo ixesha layo lincinane. Sisahamba kunye kule ndawo yima nale uba iminyaka kuyo uqenje iminyaka ujongene ne uthe wayincama sozisuke ixesha layo lincinane. Mamela umuntu kaSathane ixesha lawo lincinane. Mna njengomshumayeli ndizothi phuma kweli cala litemporal. Join Christ's side, cross the floor before it's too late. Ba elinye icala eliya ixesha litheni ixesha lincinane. Ke sabantwana manje esikolweni you know bazawuyazi aba bakhe baseboarding school. Yeah, bazawuyazi uyabona umuntu wefande into yokuqala uzawuyiva udubula ingoma ezidwa manje siphuma apha ingoma yangiva emva koko ithi ka ihlaya ingoma udubula amazwi athi how many lalas how many fukas kuba lokushushu apha avuka semangongqongqo emantu uthi how many lalas how many sisahamba kunye le nto ethi iBhayibhile ithuba likamtyholi lincinane kakhulu ufuneka wena usenyuleni likwenza uvuke. Sisahamba kunye iBhayibhile yonke into ethethwayo phaa eBhayibhileni is there to comfort us. Iyasithuthuzela yonke asixokiswa. Xa uThixo ethuthuzela akasixokisi akafani nendlela thina esithutuzelana ngayo. Thina asokunomthuthuzelana nangemntu emva kocala umntana athwathule kodwa ayikungcuka qha uThixo akasithuthuzeli ngolo hlobo. Ndizothi kuwe never give up. Nale nto ikoyisayo uThixo usezintanjeni zayo. Sisahamba kunye kule ndawo phofu masihamba kunye but ngoku ndiyahamba ke ngoku fine. Sawugqiba ke ngoku siye kwincwadi yeGenesis chapter 1. Book of Genesis chapter 1 beginning from 26 uyakuma kuverse 29. Izawuthi iBhayibhile xa ithetha masenze umntu ngokufana nathi ngokomfanekiselo wethu mababe nobukhosi ezintlanzini zolwandle nasezintakeni zezulu nasezintweni zonke ezinambuzelayo. Sisahamba kunye izawuhlala iBhayibhile
ithi wamdala ke uThixo umuntu wadala indoda nenkazana wabasikelela wathi uThixo qhamani nande nimzalise umhlaba niweyise nibe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle nasezintabeni zezulu andizuyigqiba ndiyaziva ndiyalibashusha ngam ke ngoku ya xa siyahamba ewe sithe chu ke ngoku nto yokuqala endifuna siyibambe kule mizuzu imbalwa ndicela uba uzungaguni ndicela okwayo yodwa yona phuma nayo iphethe ya laa ndawo ethi uThixo uluthando. His nature, his law is love. Okulandelayo, it ever has been and it ever will be. Yayinjalo, yaye iza kuba njalo. Ayijiki, uThixo uluthando. Ngelishwa ke ngoku kuyanyanzeleka uba ndingene ngqo kulo mcimbi ungawo. Sihlobo zam ezithandekayo, mandibe phandle ngelithi noba sibona ntoni, noba kwenzeka ntoni kuplanet Earth, but God is love. Kodwa benza uthetha inyani ngoku. Into abangela okokuba kweli lizwe today kube yile nto kuyiyo ingxaki zibe ngangokoya bezinja sisekho ingxaki zibe ngaka. Ndicela uba wena noba ubona eyiphi into kodwa wawugqiba uyibona connecta the title of my sermon ethi but God is love. Nisekho mamelani, ayizuvakala lento ngodiyithethayo, ayizuvakala ngolhlobo ngexesha le-genocide eRwanda, amatutsi ebulalana kunye namaHutu. Amatutsi athe mtothu, amaHutu mafutshana gaqile. Amatutsi ziifamasi, amaHutu ngabarhwebi, zii-merchants. Uhlanga lwasemzini endingazulubiza ngagama elahlala lithelekisa abantu abamnyama langena labathelekisa. Then for a certain period amaHutu alola zonke izinto ezikhala, alungiselela imasaka. Kuzokuphuma inote kwiradio yaseRwanda ethi ngoku ewe they must strike. Ndiyakuxelela okokuba bathatha phambi konyawo. Nisekho abantu babenqunyulwa imiqala okwevoko, kwakubhuza impukane. Nisekho mamela ke, genocide or no genocide, uThixo uluthando. Mamelani izihlobo zami ezithandekayo, you know, uba ufuna ukubona inkohlakalo yesono edlakaza imizimba yethu, visit the ICU esibhedlela. Nisekho nomuntu othi nguThixo lo uba makwenzeke ezi zinto, mthathe umse e-ICU ayokubukela, uyakubuya ethethe into. Mamelani, ezi zinto zonke sizibonayo zenzekayo phantsi kwelanga, zihlobo zami ezithandekayo, zonke ezinto zisihluphayo zithi uThixo uluthando. Imake ngoku anizuyiva ngoku uyaqhuba uyaliwa, mna ngapha njengomshumayeli ndithi uThixo uluthando, ndishumayela loo nto, ndithatha le nto uyibonayo yi-illustration yokokuba uThixo uluthando. Mamelani, xa kusenzeka into embi ityhila uthando lukaThixo. Ilutyhila njani?
ilutyhila ngokuthi uthando lukaThixo lu-against le nto imbi, luchasene nale nto ya ii-dealings zikaThixo zi-opposite kule nto imbi yenzekayo. Sisahamba kunye kule ndawo, phofu noba sihambe nguyo yahamba ke ngoku hamba nayo. Izawuthi iBhayibhile xa ithetha, izawuthi iBhayibhile xa ithetha uThixo menzi wento zonke. Into yokuqala oxelelwa yona, uThixo powerful yaye uThixo akanandanga. Sisahamba kunye ke, kodwa ndicela usungayiphumuli into ethi, into ebangela okokuba ewe imeko ibe nje abe uThixo onamandla onke ekho esetroneni yakhe, ichaza okokuba uThixo luthando. Mandiyivele ngale ndlela le ukuze sihambe kunye yole. Ngalo lonke ixesha kusenzeka into embi, abashumayeli bakhona apha endlini. Ngalo lonke ixesha kusenzeka into embi, igama likaThixo litshayelana. Kangangwa people who are responsible to defend God's name ngabashumayeli. Elepa kusenzeka into, uquestionwa uThixo, utyholwa uThixo. Kanganguxoxa ndinikele inyani ethi utyholwa atyholwe nangabathandayo. Kangangwa uthi ngoku ubusithi amen enkonzweni, usithi uThixo uza kulwela, usithi uThixo nakho ukhozo amen, uphakamisa nezandla yawukroba ingxaki emnyango, uthi Thixo uphi. Ubusithi amen izolo, usithi wa uThixo nathi kwinkathazo zonke uThixo nathi zakuthi izithonga ubuzo kokuba Thixo uphi. Mandinikele inyani, uthando lukaThixo luyabhudisa. The reason why ndisithi uthando lukaThixo luyabhudisa, nto yokuqala endifuna uba uzuyamkele noba awuyithandi, but injalo iinkathazo zityhoboze kwisimilo sikaThixo esingenawujika, isimilo esiluthando, zatyhoboza phaa iinkathazo. Uzawubuza wena okokuba ekutheni ze kungavalwa, isizathu soba kungavalwa, God is love. uThixo uluthando. Mamelani, indlela esidalwe ngayo ifani. Nawe ka ubunikwe i-chance yokokuba udale ube namandla kaThixo, ungabi nalo uthando, ubungazuyenza le nto yenziwe nguThixo. Nanoba siyavana phofa sivana ya ibambe yodwa ibambe. Number one, ukusuka ezulwini ukuza kuma kuplanet Earth, we were created out of God's love. Yeke mamela ke indalo yakho uThixo uluthando, ithi iBhayibhile endigqiba kumfundela yona, uThixo uluthando. Kuba uThixo uluthando akasidalanga saba programmed oku kwekhompyutha, oku kwecassette, oku kwerobot. uThixo uthe ngoku esidalile akugqiba wasinika igunya lozikhethela, wayityala loo nto apha kwisystem yethu, into yokokuba ngoku uThixo ekwenzele yonke into, wena yi-choice yakho, kukuwe ukukhetha ukuhlala naye okanye ukhetha umshiya. Mamela ke, nantsi intlungu yokumshiya. Indlela asidale ngayo, we were created to be dependent beings. Iyavakala le nto? Ashwayeli kukho laa verse ethi ukwithemba emthini. Kawutha wagawu, ufuna abasholo, kawutha wagawu.
iyavakala le nto ya uye uphinde uphume phaa kuwo sisahamba kunye ke umntu akayinikwanga yena laa nto isemthini umntu unikwe ukuxhomekeka kubani ukuthi kuba ukufa kumgibisele phantsi kufuneka uzamandla ovuko azokumvusa akho nto izawuntshula phaa kuyaphinda avuke akayinikwanga loo nto sisahamba kunye kule ndawo yeke uthixo usinike igunya lokuzikhethela ngeli xesha wayedala uLucifer sisekho wathi awugqiba wamnika igunya lokuhlala naye okanye avukele neengilosi zonke the same thing awayenze ezulwini uzokuyityala kuplanet Earth abemdalile umntu wamnika igunya lozikhethela akugqiba uthixo wavula nebala lokuba umntu a-exercise le power of choice watyala umthi olungileyo nokubi akugqiba uthixo wathi uzungathi the day watya uyakufa iyavakala le esa statement sithi the day awandikhetha uzawufa once ungandikhethi uzawuthini uzawufa ya abathiya mna bathanda ukufa simple as that umcimbi weBhayibhile straightforward ngolo hlobo sisahamba kunye yeke sidalwe ngothando lukaThixo abona abantu ndifuna ubahoya nini kha mandigqithe kule ndawo uLucifer ezulwini wabekwa kwindawo ephakamileyo wakhetha ukumvukela ubani uThixo kwincwadi yesitshilelo chapter 12 wade kwenzeka imfazwe emazulwini sisahamba kunye ya mamela uSathane wayefunde eGrete kangwa no scholar can compete with Lucifer no theologian engakwazi ukuxoxa kunye noLucifer imconvince ngoThixo into ebangwa nditsho because ilecturer kaLucifer yayinguThixo ngenqondo he graduated kwiiyunivesithi zasezulwini jonga akagqithe ezincwadini uLucifer waye-adreswa nguThixo siqu nisekho wapasa emagqabini akugqiba wabekwa wayifolosi phakathi kwengilosi kodwa in the universe ukuba kuthiwa kukho isitupid akakho nosondela kuLucifer into abantu ndithi kuni akakho onokomogqitha uSathana njengesidenge kwizidenge zakho phantsi kwelanga kukuba athi emazi uThixo uba akanabani wathi uThixo unebani yayinguye owayesima phambi koThixo yayinguye owayedilivarisa ii-emails kazisiya kwi-unfallen worlds yayinguye owayeyiva kuqala imiyalezo ephuma kuThixo waye-exposed into yonke kugovernment kaThixo ngenabani yaye enengqondo engenachaphaza kodwa uthe xa esebenzisa that power of choice umtyholi ndikholelwe xa ndisithi kuwe wabona ichaphaza kwindawo engenachaphaza into yokuba ndisithi kwizidenge ezakhe zakho no one has ever suffered stupidity like the devil into yokuba nditsho injani andiyanoba yithefu noba lilala noba yiwasho injani ya imhlobo qonda ekuthiwa imhlobo sisekho yeke kake ngoku apha kunye apha endlini usuke kubekho othi asuka imnyama sethuba umenqo kukuzibinza uthi imnyama wawugqiba uyiprove imnyama ude uthi ukuba ungayijonga uphinde ucimele uzayibona imnyama sisekho kwabanjalo kwezo nkundla zasezulwini
uSathana wabona into emnyama kwisimilo esimhlophe esikathi kwesiluthayo. Yona ndithi kwizimuncu ezakhe zakho, kodwa ndikholelwe xa ndisithi kuwe wakwazi. Uzuthi kwaka sifika kule ndawo. Wakwazi to convince iingelosi ezijongana noThixo ngqo wemka nazo. Wahamba nazo. Inzima ke le ndawo izawungena kuyo. Wemka nazo. Waqoqa i-1/3 yengelosi wemka nayo. Sisahamba kuyo. Enza le nto noba uyozela uzulale emphefumlo ungabi nawo. Kodwa enza le nto icine nje kancinci into yokuba you cannot survive the wiles of the arch-enemy without God. Ukuba wakwazi ukuqoqa waconvince ingelosi zemka naye. Nisekho zihlobo zam? Cela zenibambe. Ungayiphumuli. Uzuthi kwa. Wemka ne-1/3 basekho abantu enkonzweni ebeqoqa neengelosi zonke. Ibambe waphuma ne-1/3. Nisekho? Yeke. Abanye ababashiyekileyo bashiyeka bebuzisa okokuba uSathane unyanisile na okanye uyaxoka. Ndifuna ubone ubungozi bento esijongene nayo. Ngamanye amazwi wemka ne-1/3 ezizishiyekileyo zashiyeka zinombuzo ngoThixo. Jonga ke sidilishana apha kuplanet Earth ne-argument enzalo. Kangangoba ukuba amehlo ethu ebenokuvulwa besiyawukhala kakuvalwa iSabatha. Kuba besiyawufuna ukuxhotyiswa more than ever. Qha sizimfama asiboni. Asiqondi uba yintoni lesijongene nayo. Asivani isihlobo zam. Yaniva nje kancinci nimani mamthi enkosi kancinci. Jongani. uSathana akonqeni uku-introducer i-divorce kumfundisi nomkakhe ongumfundisi. Bobabini zii-leaders. Yeva, bobabini abathumani manzi. I-spiritual graph sabo siphezulu. Nisekho? Kodwa uSathana abuye apha phakathi kwabo azo-introduce i-divorce. Jonga abathandabuzeki bobabini. Niyandifana sihlobo sami. Abathandatuzwa bobabini. Kodwa uSathana aqoqe ba-adopthe i-idea yakhe bethandaza. Andithethi ngabantu abadivosayo nje andithethi ngaloo mfeketo. Ndithetha ngabantu, people who are trustworthy in the lines of spiritual aspect. You know, people i-assets. Kodwa uSathana akwazi uqoqa. Aqoqe uSathana. You know, aqoqe ne-top figure in the church. Iphume eSabatheni yongena kwinto esingayazi. Nisekho? Ya, ndicela ke usungayiphumuli laa nto ithi ezi yazishiyekileyo zashiyeka zinombuzo.
Yabona ke lento ibuhlungu xa nina aniyiva. Ngoku ndizayisondeza apha kunendlu. Nisekho apha ngoku ndixoxa nabazali abazayi-understanda le. Uhleli nabantwana bakho apha endlini, umntana wakho phakathi kwabo akuvukele, achaza apha endlini into yoba your administration is rotten and stinky. Akugqiba athi andinawuhlalela nenkunkuma, ndiyaphuma mna, ndiyahamba. Jonga uvukele. Ushiyeke ke ngoku aba baloyal kuwe, bathobelayo, bashiyeke besithi apha kuwe asimazi nobunyanisile nobuyaxoka. That was the case in heaven. Mamela, is that not painful? Man, yebethuni iyalalisa loo nto. Ufumanisa uba naba bashiyekileyo bebeloyal kuwe, they are questioning your administration. Emveni koba inkunkuma eyiphumile. Nisekho? Jonga, this is painful. Apha I'm trying to bring a point home. Into yokokuba ngale period yogxothwa kukaLucifer emkene neengilosi zakhe, uThixo intlungu akuyo yintlungu yabo abemkileyo, iphinde intlungu yakhe ibe ngabo bashiyekileyo. Into yokokuba all these periods, after all benevolences, but ekugqibeleni kubekho le question ethi asimazi noburayithi noburongona, zashiyeka zinombuzo. That is painful. Ibuhlungu le nto sowutyholwa, utyholwa, then kubekho into ethi lo mntu ukutyholayo asiqinisekanga nokuyaxoka nobunyanisile. Is that not painful? Jonga ke, ndifuna ke ngoku uzijonge ipain uthi kwajongene nayo. Ya, ikhona le nto ndiyisondezayo apha kuni xa nditsala ipain kaThixo. Ikhona le nto ndifuna niphume niyibambile. Sisekho? Yeke, mamelani. Mapham isandla abanothando. I'm not ashamed ndinalo. Sentuba, jonga, sanuba nekhala. Uphakamisile ungaphakamisanga. Ndiyayazi uba ndile kumathisayo. Okay. Ndifuna uthetha inyani kuwe. Jonga. Aziba nizaviva. Mame, uba uyathanda. Ngithanda lokuthanda ntoni? Ukuthanda injani? Ukuthanda njani? Ukuthanda ukutya? Uyathandayo. Kodwa ndibe ndizawuveza le nto u-11 namhlanje ethi love has a twin. Awuna-choice. Ukuba uyathanda, mama uPhapha, ukuba uyathanda, unothando, ikhona into oyithandayo, ndicela ube ready for pain. Asifani. Jonga, ukuba uyamthanda umntakho, get ready for the pain. Ukuba uyayithanda indoda yakho, get ready for a pain. But iBhayibhile imile iminqo okokuba masibe nothando. Nisekho? But ngoku njengomshumayeli funeka ndinikelele inyani. Once uthando oluthi vu lumema ipain ithe nqabula khona. Ishori izawuvela. Ubuthanda umntana, jonga ipain iqinisekile. Asivani sizawuvana. You know, jonga iyalingana. Nisekho? Iyalingana. Kha argumentatively ayilingani kodwa iyalingana. Ipain yomntana
omke noSathane emzalini kunye nepain yomntana oshiyekileyo o-upright oyile nto ufuna beyiyo. Ipain oba kuyo kulo mntana uright yipain ethi Nkosi, lo mntana njengobelungile nje phakathi kwaba bantu bangalunganga laba bantwana bamdaka uzawuphila njani? Uhleli nje crucified. Will he or she survive? Uhleli nje unekhala because uyamthini, uyamthanda. Nisekho sihlobo zam, jonga umntakho sengakwenzanga nto selengakuthiwanga abanye bayathuka nakuthana thuba ndithi wena uthukwe namhlanje kusasa ndibona indlela uhleli ngayapho jonga songathukwanga izinto zinoma kumandi ushushu. Nisekho mina nicinga uba ndiyageza kanti apha emingcwabeni andifuna ubhubha. Nicinga uba ndisile nditsho nyhani andinawubhubha. Iyavakala le nto kuba kuthiwa kwamnandi xa ndihleli kunye nenkosikazi yam mantsiba kube mandi. Ndicinge elaa xesha xa ndinokubhubha intlungu yam ndizamshiya. Nisekho ndizama ukutolika into ethi noba kurayithi akho nkathazo kodwa ubunothando. Love invites pain. Ena nto ndifuna uyitolika kuwe, le nto yaqala kuThixo kwelesithathu izulu. Laa ntlungu wayekuyo sizakuyibona ezimbanzeni zentaba yeminquma kwincwadi kaLuka chapter 19 verse 14. Xa iBhayibhile isithi kwincwadi kaLuka, he beheld the city and wept over it. Wawukhangela umzi wawulilela wathi akwabo kusasa. Nayo yona le mini izinto ezizezoxolo lwakho wathi zifihliwe emehlweni akho. Eyona pain kaYesu yayingeyopain nje yokuba rejectiwe, kodwa eyona pain wayebukela inkathazo ezamehlela umntu akuba emkile kuye embukule engamfunanga. Kubazali bonke abakhe balila endalweni akakho sentlungwini njengoThixo. Wena usentlungwini kwaba bantu udibene nabo, lo nidibene ngothando, nidibene bumini lutshate naye. Nguzemdala nidibene nemazwi asibhozo nobabili naxokisana uba nixokisene into lelizwe ngaphandle kwawo kodwa akoba njalo but at last nafumana nahlala kunye. Lo umzeleyo umntana awumenzanga into yenzileyo inye, uthathela gift kaThixo athe yigalele kule ndawo nawe wayigalela. Emveni koko at God's command iqhubeka inantsika i-process, kwavela inwelo kwavela amathambo kwavela umntu ephelele. InguThixo in charge. Le nto yenzeke esiswini emntwini ungayiboniyo qemitha, nguThixo yedwa who is leading that process. Ndizama ukuthi ke kuwe wena awuyazi pain uThixo akuyo, you are just catching the glimpse. In fact, what we read in the Bible, it is just a drop in the ocean. Intlungu kaThixo kangama uqondo uba ndinixelela inyani ethi ukuba singakhotyiswa ipain kaThixo ngenxa yesono singasiyeka sonke isono. Sesesho uba ungasiyeka cha kunjalo nje uthi ukuba kuyabulala usiyeka ndiqonda ukufa. If singawutekwa kwinhliziyo kaThixo sibone indlela isono esamenzakalisa ngayo Thixo. Uvuke ungabi nawalo wena senza ke ungabi nawalo. Okay, sashare ke ngoku ezi zinombuzo. Iyavakala le? Okay, mamela ke impendulo umbuzo othi wakutheni uThixo asayeka. Impendulo kuba uThixo luthando. Sisekho? Asivani kuba uThixo intoni? Kuba uThixo
Again. Uzibambe ke ungayiphungi. Wagqothwa uSathane ezulwini. Wazolendisha kwelizwe. Uthi awulendisha kweli lizwe. Langqoqa. Yeah! I'm afraid. Kuyaqoqa uSathane. Jongani isihlobo zami. Mamelani naba kwi-social media naba kwintoni ndicela le nto ningayiphunguli. uSathane akanabhayibhile. Le bhayibhile ekhona. Akanayo yena. Ndicela ke ningayiphunguli le nto ndizayithela. uSathane usebenzisa iBhayibhile to defend imicimbi yakhe. Kunye nabashumayeli basebenzisa iBhayibhile to defend imicimbi yakhe. Then iphinde kwakhona lo mcimbi wahlule phakathi kubekho abashumayeli bakaSathane abadifenda uSathane ngeBhayibhile. Etuna ndifuna sikubona ubungozi esijongene nabo. uSathane is using the same Bible and misinterpreting. Sanwaza ngathi ningeni kwezi zinto zikwi-social media. Sibukela abantu bedefenda izinto ezisatanic. Esithi zezikathi. Abantwana bethu athe ncidi swilwi wasiba into ithi gqikwezi zinto kwi-social media iba ngathi right. Kangakuba ndizothi kuni sishumayela kabuhlungu kumhlambi owoluswa i-social media. Shumayela kabuhlungu. All right. Because Amen. Amen. Mamelani ke ngoku umtyholo lapha ngumbuzo ngoku onyuka kwi-area of God's love. Umbuzo uthi why uThixo athe in control. Nike nive nakasithandaza into evuthuluke phela edlakazwa sisifo. Sithi Thixo nakho ibamba. Jonga, we are convicted into yokuba nayiphi into ogula yiyo uThixo akwazi ukubamba ngelungu lentama ilahle pha but ayiye kugula ubona. Jonga ugule kunyanzeleka uba mabangangeni bonke abantu kweli gumbu ugula kulo. Kuthandazwa ingabe uThixo uyisiwe. Listen very carefully. Into abangoba side sibone into ezinjalo because God is love. Tyhini makhe ndibe phandle. Mamelani. Uzuyibambe le nto because emva kwayo ndizawungena kwinto too delicate. Uzuyibambe mamela. Xa unothando ba careful. Idabo lilwayo ukuba iintshukumo zakho noba urongo iintshukumo zakho akufuneka ngazenzakalise noba bembi. Ukumbona umzali endlini elamla abantwana abalwayo sembonile uba ngophi lusileyo kodwa umzali athi ningabantwana nonke ningabantwana bam nonke apha endlini and akho nomnye onerayithi yophakamisa isandla omnye yabe umzali eyibonile uba ibimeba njani umngombe ungathi umngomekayo ibifana ukumqhekezile kangangoba andinayithilelo ndithi uye wanyama ngongamxokisi. Ibifana umbethe wasisiqongo undibize xa esisiqongo qha athi umzali ngenxa yothando iyavakala alamle
bathi ababoniwa sesi sidungamzi baphume besithi umama limenemene nisekho. Let me bring this point home. Jonga nalikhaya ifurniture ukutya yonke into elapha endlini iza ngaba bantwana. Kukho lo uyinkunkuna ophilela ukutya qha apha endlini. Bonke aba who are contributing in the family, even imizi yabo iyavakala le ndawo. Baxhasa umama apha ekhaya balibethi ikhaya lashushu. Kodwa xa kusabiwa aba banezinto bemi kakuhle ba-well developed, athi umama xa esithi lo mzi ndiwushiya nalo uyinkunkuna bamvukela bathi njani uwe phambili in our money's mama sikusesibhedlela uthi xa usabilifa ulinikisa uthando lomzali luthi as long bephuma kum wayesitya kum nge-umbilical cord wancancebeleni lawo lwafika utshaba lolabunini likhona ithemba lokubuya ubuyela ezingqondweni azathi awubuyela ezingqondweni apha nendawo ishiye le nto uqheke kwene ayokubhubha umzali thupha ngaba bantwana nisekho. Uba careful xa unothando masivani. Ibibele uLucifer wathi awuvukele ezulwini uThixo wayengazungresla naye. Iyavakala le nto wayezavele nje uThixo athi nje disappear. Iyavakala le. My God had all options. Jonga amjonge nisekho mamelani, you know Jesus mamelani ndiyaqiniseka uba ngumbuzo oyingxaki kangoba my own baby sananto ehleli phaya wandibuza umbuzo wathi ngeli xesha uThixo wayimbumba uLucifer wayengayiqondi umsebenzi ale nisekho sihlobo ayingayiqondi uzakwenza le damage apha. Ndifuna sibone uThixo esengxakini in his life. Mamela ke ukuba uThixo wayelandele that option wayenayo because he is powerful. Ne isono engazange sispread wazabe bekuvukela phi ezulwini wayeza mthumza phaa kubani uLucifer. But in his love wajonga ngapha kwale action wabona kokuba uba angalandela le option isono soze sibekho, no one will suffer. But ngoku into ezakwenzeka imeko yonke iyawutshintsha i-attitude yabantwana bakhe bonke through the endless ages. But akaphikiswa uThixo. Once uba ube nento omphikisa ngayo uzawunyamala. Ezizawumane iingilosi zizithi imistake yonke oyenzayo ungakulingi umphikisa. Senje uba beziqubuda kahlanu bezawumane ukubuda kalishumi masiba sibone uLucifer unyamala. uThixo wabona idamage enkulu yokuba ngoku zihlale naye zingamazi. Nisekho, if my God exercised his power, not his love but his power, ndiyaqela isono ngesingekho. Iyavakala le yeke. But uThixo wabona idemeshe enkulu kunale yokuba isono asinike period ukuze abantu bambone uThixo luthando. The period siyiphilayo uThixo unika ichance the fallen and the unfallen beings
into bazibone okokuba uThixo utheni uThixo uthando uSathane umdala uThixo yena wayesele mbonile already but ingelo sezulwini azikamboni kanganga uThixo wamnika ichance okokuba mazibone zonke okokuba uSathane umdala ukuze ke ngoku athi xa esukuma simana unqwala zithi uThixo ufanele. Iyavakala le ndawo ke asivani ke kodwa sizavana ke wamyeka ke uSathane emolulele ewe lo period injalo ke wavukela ke wayenza yonke loo ndemeza. Iyavakala le ke mamela le period ibuhlungu esiyiphilayo kunika ichance the entire universe okokuba uSathane umbone. Ndicela ke ngoku sithi chu xa ndisiye kuvaleni ya sithi chu siganeko ngasinye sothando uThixo asibonakalisayo utyhila okokuba ungubani. Asekho abantu enkonzweni utyhila okokuba uThixo ungubani. Utyhileka uthandula kuba wenje kuthela ihlabathi wancamunyana wakhe ekuphela kwamzeleyo. Mhlawumbi ndawubuya ke ngaloo vesi ndabuya kwemali ezalayo kodwa ngoku ndicela uze uyibambe ke yo then ke ngoku yenzeka ke le nto yonke le nto yenzekayo uThixo yena sele ibonile but wanika ichance. Kukho aba banombuzo, kukho aba bephilele. Mamela ke icebo losindiso lelokuzuza aba bantu bemkeni noSathane kunye naba bangemkanga asivana ya icebo losindiso lelokuzuza the unfallen beings nokuzuza the fallen beings. Basekho abantu enkonzweni asifani sizawuvana xa siyizisa kweli cala lethu. Uzuthi xa unexhawusi yokuncwadi yamaRoma chapter 1 verse 16 izawuthi iBhayibhile andinazi ntoni ngazo iindaba ezilungileyo ezi zikaKrestu zingamandla kaThixo okusindisa umJuda kuqala kukwi-emphasis umJuda kuqala kunye nomGrike. Basekho abantu enkonzweni ngamanye amazwi apha kuthiwa uthando lukaThixo it's there to win aba bantu basenkonzweni amaJuda amele iklasi yabantu abakholwayo. Ngoku sikholwayo ngoku sisenkonzweni umcimbi wethu awuqondakali bakuthiwa kukho abantu abangaqondakaliyo kuthethwa basenkonzweni ngaphezu kwabanye bangakholwayo. Ithi awugqiba ithi iBhayibhile kwanomGrike that is ke ngoku iGentile umuntu okude kwimicimbi yakwaSirael, people who are in great distance from the commonwealth of Israel, abantu abakude kunye nemicimbi yebandla likaThixo. Ya cela ke ngoku uze uthi xa ndifika kule ndawo cela uzuyibambe into ebangela okokuba kubekho zonke ezinkathazo wena qoboshela into ethi but God is love. Asifani sizawufana into ebangela okokuba kubekho abayenkonzweni kubekho abayetywaleni because God is love. Ukuba uThixo bekhohlakele ebezawuthi umntu esayetywaleni eve ngempame bekhange bangayiboni uvakala ilizwi lisithi bheke enkonzweni. Zeke ndiphinde nje ukubona apha ndakwenza ndiyamkelela okokuba abantu bebezawungena betyhula kanti babhidwa yimpama kaThixo phaa phandle athi umntu ayokuba kuthiwe kuwe jika athi umntu azawudlwengula kuthiwe ndakohlutha neso sipanere ufuna ukukhenika ngaso rongo jika. Nisekho jonga kumntu osenkonzweni ebeyawuthi xa eyokona athi ndakusika ndikugxothe uzukhuye nje phaa uyawubona ndinqe ukubona abantu bonke be-collected kanti banqula uThixo ngokumolika. Uthando lukaThixo luthi ukunqula uThixo ukusabela kuThixo it has to be a free will
service. You know, zikhethe uThixo, hlala noThixo upon choice. Kuba inamandla choice. Now I'm speaking to the young people. Choice inamandla, sinikwa into enamandla ngaphezu kobuwiki bokuthi. Uba kuthiwa kukho into enamandla, uthetha ichoice. Kangangoba ndikholelwe xa ndisithi kuwe, ewe, andithatha nokuphi noba ukweyiphi imeko, ukuloo meko kuyo because of your choice. Listen very carefully. Mamela, if you chose into yokuba ube yinto ethile, mnamnono omi kule ndawo, I'm assuring you uzawuba yiyo. But choose. Jonga ingahambi iqhawuka, yazi okokuba ikhona lento ingaqinanga. Iyavakala lento because the choice elevates you above the circumstances that can stop you from your choice. Choice inantoni? Inamandla. Therefore, uThixo ukhonzwa ngokukhethwa. Siyavana kule ndawo. uThixo ukhonzwa ngokukhetha. Ukhona bandiveza ngizawuthi inyani ethi namhlanje ugcwele itrial nje, but God is love. Namhlanje siyabulela sibona namahwala into abanga ufuwe bakwetheni because God is love. Iyavakala lento. Thina sinempendulo ethi in spite of whatever happens, but God is love. uThixo eyokugqibela ke indawo le bethe ndizakuya ngayo ya okwemali yomgalelo ndiya ngayo ke uthando lwenene on this side of eternity lubonwa kakukubi. You cannot claim into yoba lo mntu uhleli naye niyathandana kude kwenzeke into ezawumenza omnye abe unlovable, then uthando luthathe another level, lunyuke uthando. Asifani sizawuvana. Jonga uThixo uthe akoniwa khangayeka uthando. Qha into eyenzekileyo ukoniwa kwakhe kuhlubule ingubo yakhe saphuma sisityhini uThixo luthando. Yilo uJohane esitsho ngokwakhe ethi ewe uThixo intoni. Yilo uJohane esithi uThixo uluthando, kuba uthando lwenene, i-true love ayitshintshwa meko, you know, kodwa i-true love itshintsha imeko. Yiyo loo nto kuthiwa emitshatweni makuphile olathando lukaThixo olwathande ngalilizwe, not olu luka-I love ezikoneni lwesimetho, but oluya lukaThixo. Uthi uzukwazi uhlala nenye human being, uhlale ngothando lukaThixo. Awuhlali ngokuba uthande into ethile okanye utheni, but uhlala nge-genuine love of God. Hamba nam ke ya ndikwincwadi ke ngoku kaYohane chapter 5 ithi ke ngoku iBhayibhile ukuba ndithe ndaphakanyiswa abatsalela iyabonakala le kuthethwa ngeCalvary. Okwesibini kuthiwa lingoku ixesha lokukhutshelwa ngaphandle kukabani, kukaSathane. Asekho abantu ekunzulu lingoku ixesha sisekho. Uthi uYesu ebheke eCalvary sekushiyeke few days phambi kokuba uYesu ajinge eCalvary, uthi lingoku ixesha lokuba akhutshwe. Iyavakala le kuba ngokuya wagxothwayo wabethwa wenza imfazwe ebesiye ezulwini, uThixo ebengemi egeyithini athi andifuni uphinda ndibone, because uba wayetshilo iingelosi zazingekabikho ready to accept into yokuba uSathane afuna ukuphuma phele angavizithi novizi. Nisekho asifani sizawuvana
Ndiyaxelela xa injalo ndingumshumane kaloku ezinye izinto sizixela ezulwini because thina sigabe befunda silale ezulwini sibuye ekuseni. Ndiyaxelela ke lanyamezela izulu lalinda umtyholi ekwazi uncokola nengilosi akabe khona sezimithingi sele bizimeeting nonyana bakhe nikhumbule ke xesha likaYobe ebizelwa nyana bakhe kuba wakho kunye noSatan akazange athi phuma kodwa wathi uvela phi nisekho unyana kaThixo wayengekafi eKalvari bahlela abantu benkonzo uthi kuYesu ngoku uba ke wabethelelwe emnqamlezweni ingelosi the unfallen beings zaba convicted okokuba angabeki nomqondo wakhe but phambi koba loo nto yenzeke kufuneka kuqala kubonakaliswe ewe isenzo sothando uthe awujinge eKalvari wathi uYesu ugqityiwe wafaka uphumaphele uLucifer phi ezulwini zangaphinda akontlanganiswa aphinde wayichophela kunye noThixo nisekho zithi ngelosikazi biziwe naye abekho ayikhange iphinde ibe khona into enjalo after the cross asekho abantu enkonzweni ke mamelani ke ngokuzihlolisa ngoku into eshiyekileyo kule period siyiphilayo uThixo uxelela the whole universe ukuba yintoni abantu uSathane abe uzamfaka emlilweni ukuze ashiyeke engakhohlakalanga ashiyeke esenothando asekho abantu enkonzweni ke bantu uxelele phandle ke ngoku xa ndivala akafunwa uYesu asifana akafunwa uYesu akafunwa uba akafunwa uYesu akafunwa uYesu even nangaba bade banxiba umnqamlezo bawuthengise emqaleni jonga akafunwa ngabantu abahamba inkonzo yebethu zangafunwe kwaJuda zii-leaders of the church akafunwa uYesu waseNazaretha akafunwa nangaba bathi siyamthanda simginyile nangaba bathi siyamlandela abamfuni kodwa benza ukuthetha inyama akafunwa uYesu kangangoba ukolwa ngizamxelela inyani into yokokuba uThixo yi-common denominator uThixo God iyavakala le jonga kukho kwincwadi ze-mathematics esasizifunda kudala sisese-primary kwakukho inantsika i-chapter yokuqala kwincwadi yezibalo kwi-textbook yezibalo yayizii-sets chapter yokuqala ii-sets kukho inantsika i-intersection sets kubekho i-union sets kubekho uset A kubekho uset B iyavakala le ngamanani lawo sisekho yayisitsho i-chapter yokuqala but ndinomdla kule ndawo yena ntsika ye-intersection set yona ibisenzeka ngolu hlobo bekuba kuset A kubekho uset B then ke ngoku kuthiwe kuwe khangela ke ngoku kula manani akuset A nakula manani akuset B khangela inani elifanayo kuba elinani lifumaneka kwezi klasi zombini leli nani liza kwenza i-intersection sisekho inani elicommon kula klasi phezulu elicommon nakule klasi mamelani uThixo uGod ukula klasi ye-intersection kuba into eyenzekayo ewe elalungu lipha kwi-intersection set liyamkelwa kwa A liphinde lamkelwe kwa B kuba likhona uThixo abakholwayo nabangakholwayo abanangxaki uThixo nisekho impi kakamata ekhonza uThixo ngefaki zotywala neenkabi zenkomo ayinangxaki abantu abanqula izinyanya abanangxaki noThixo instead bakonekthana noThixo ngezinyanya
nisekho ke abantu bebhokhwe imbeleko abanangxaki nothi kodwa ingxaki iqalisa apha kuYesu kwaba bebhokhwe uthi thuse kusithi igazi likaYesu lanele ukwemtheni number 2 kuthiwe ngoku kuthiwe kula office yezinyanya i-office kaYesu leyo incwadi kaTimothy chapter 2 verse 5 uTimothy wokuqala chapter 5 verse 2 apho iBhayibhile izathi mnye umlamuli 2 verse 5 mnye umlamuli phakathi koThixo nabantu aba bezinyanya bathi ningasikheleli inyana kaMaria akafunwa uYesu nisekho siphosana yeke kuthi kwawuthiwa uYesu baptiziwe baqhubeka baphehlelelayo kuthi kwawuthiwa yayilisiko lakhe uYesu ugcina isabatha ngomgqibelo baqhubeka babheke ezicaweni kuba uYesu akafunwa basekho abantu enkonzweni phofu noba nikho mna ndikhona John chapter 14 verse 1 to 3 verse 1 yedwa uthi esithizweni mangakhathazeki kholwani kuThixo nikholwe nakuye iyavakala le ndawo i-chance ukukholwa uYesu hambe ke ngoku ungayiphunzi ilishwa kule nto yonke yenzeka kule attitude towards Jesus ilishwa liyi-1 umcimbi wosindiswa kwam nawe ugalelwe emagqibeni mamelani kodwa benza uthetha inyani 18 singazibala ingxaki zibe ngangoboya bezinto kodwa eyona ngxaki enkulu mna ndizawuthetha ngeli bandla ndikhokela kulo eyona ngxaki enkulu kwi-Seventh-day Adventist Church ingxaki yokwamkelwa kukaYesu ungazitreyisa zonke into esingavani ngazo ziziphumo zokokuba apha phakathi kwethu kuba bamkele uluntu nee-fundamental beliefs zenkonzo but abamamkelanga uYesu abaqotywanga ngamandla omsindisi kunjawunje these two classes ade uYesu athi kuyeke kukhule komntu uyawuthi ekugqibeleni yima andithathani nokuthini suya kude into abangela okokuba kugcwale enkonzweni kusasa ihluzeke inkonzo emva kwelinye ingxaki asimamkelanga sona uYesu that is the serious problem kwi-employment ukuba kuthiwe kuwe kuyangenwa ngothi ufika 1:30 kodwa kwawufikwa kwimicimbi kaYesu sithethe mva naphambili kweminye imizi akuthandazo xa kublind umuntu abuye ngokwekugqibeleni azothandaza umlembelele apha enkonzweni oku kukanono etsala isemon kuba angafika bangayitsale isemon kuba akashumayeli apha phandle akwazi uba abuye edine wonke umshumayeli ya ongashumayeliyo uyafumanisa uba abantu bangekho ulefe inene uyawuthi egqiba abantu babebele bethandazo emifutshane yoba nkosi yam sawumenywa naye le mizimba yethu ixesha namayeza eyona point endiyizisayo kuwe ndiphethe ipointi ethi lingoku ixesha lokuhlabathi ligwetywe lonke izawugwetywa ngoYesu ibambe naphambi kwezenzo zabaPostile chapter 17 izawuthi iBhayibhile kube mise indoda azawuligweba ngalo elimiwe uSathane ugwetywe nguYesu emnqamlezo basekho abantu enkonzweni his destiny was sealed ngokufa kukaYesu Kristu eCalvary ufuna ke ngoku zihlobo zam uyazi ukwesokulo uhleli kuso into yokokuba umcimbi wakho wonke has nothing to do kunye nale mcimba unento okwenza ngayo mamela ukuhlala kwakho enkonzweni akuxhomekekanga kwi-connection phakathi kwethu ukuhlala kwethu enkonzweni kunye mamela ukuze sikwazi uhlala kunye sinyamezelane sixhomekeke kwi-vertical connection ukuze i-horizontal connection ibe possible
ukuhlala kwethu nabafazi bethu nabantwana bethu, ukuhlala kwethu kunye nee-relatives singabambani ngengqondo. Ufika abantu abazalanayo bebambene ngechuba, kodwa phaa ngaphandle ziyanqoza. You know, into enyanga yonke loo nto yi-vertical connection, kuba sikonekthane kunye Yesu. Mna ngoku xa ndihlala phantsi ndizothi kuwe ukweso situlo kuso, ukuba uthi Nkosi, ndivule baba, uYesu makathathe indawo yakhe, ngoba mngubutsho imali amngenyanga. uYesu makathathe indawo yakhe. Nditsho senjengoba nditsho aphiya, ndithi uYesu makathathe indawo yakhe. Iyavakala le nto. uYesu makathathe his own true position. Mamela, ukuba uYesu uyakholelwa okokuba ungumkani, wena iresponse yakho ithi Nkosi, inhliziyo yam ibe yintlone yakho. Lawula lapha khona. Sininjalo, ndicela umfundisi uNdeva asibeke ezindabeni zomsindisi. Umfundisi usesusamkele ufele. Inkosi kwawuthandekayo, Nkosi kwawuthandekayo ngoba sibela, Nkosi ngamazwi kwawuthandekayo apho ulimo nalapho sibonisa ngokubaluleka Nkosi kwe-choice esiyenzayo ezawudetermine uba usindisa nongasindisanga. Sixolele Nkosi amatyala ethu, sifikeleleke Nkosi kule nto